Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal ni misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marahay na banggi po sa inyong mga tugang. Lood po ang gabos sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Sa ngaran ka na masin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, inaitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga nagnangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pagataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay. Kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi ni nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagi marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautoban sa imong kabutan at tamanunan kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean minaan padosang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Uli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo Sa ngaran kami. ka na masin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang kapos. Sa liwat, Diyos, marhay na banggi po sa inyong mga tugang. Ngunya ng ikwalong aldaw kan Misa Aguinaldo, isabay man po niya to ang mga minasunod na mas sponsors. Nilfa Lee, Grace Chan, Eugene Chan, Linda Buenviaje, Baby Sao, Selena Vitara, Renato Lim and family, Jusel Asaytunin family, Logroño Batallar family, Engineer Carl Rodsen Gapayaw, Bong Injeng Gapayaw and family, Zinaida Atchakon, Rose Mihila, Jessica Buendia, Helen Bass, Arlene Relution family, Maribel Ranyola and family. Ang sa tuya pong mas intention, iyo pa ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Pasasalamat, dulot ni Ana Rose Porlares and Porlares family. Pasasalamat, dulot ni Jusel Asaytuno. Pasasalamat, dulot ni Mercy and Nini. Pasasalamat, dulot ni Devotee. For all the blessing received, dulot ni Immaculate Dolls Berinya. For the gift of life, dulot ni Joseph Salvador Cabrilla. Pasasalamat, dulot ni Rene and Royce. Pasasalamat, dulot kan Lauta family. Pasasalamat, dulot ni Mrs. Ana Anda Ibora and family. Pasasalamat, dulot ni Jason Kim Anda Ibora and family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Arnel Lorica and family. Pasasalamat, dulot ni Tess Reginaldo. Para sa special na kahagadan, that Nika should continue her studies in UST Legazpi and praying for her to enroll this second SEM January 2025, dulot ni Nenet. Espesyal na kagadan, dulot ni Mercy Ortega. For healing of Annalie, dulot kan Lauta family. Her passing the exam, dulot ni Joey Mendina. Para sa kapayngaluan kan kalag, kalag ni Vicente Elina Selvin, dulot kan Astillero family. Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. For All Souls, dulot ni Mercy Ortega.
Vicente Sr. and Salvacion, dulot ni Rose Santillan Militante. And for All Souls, dulot ni Mila Cabrera and family. Carlo Vicente, dulot ni Twinkle Neptuno. Emiana, dulot kan SGTP. And for All Souls, dulot ni Arcos and Malati family. Rodolfo and Laura Reynaldo, dulot kan Bitara family. Raven, dulot kan Bitancor family. Josephine, dulot ni Richard Asaytun and family. Ruben Sr. and Antonia, dulot kan Reynaldo family. Emiana Marie, dulot kan Castillo family. Matindog po ang gabos para sa Angelus. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived with the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please be seated.
Anadviento, patapos na asinan sa tuyang atensyon, pasiring na sa pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Ang Domingo ngunyan, nagpapagiramdom sa to kan pagkuyog asin pagtubod kan mga tao na nagandam kandalan. Lugod, maging kita siring ki Maria asin Jose, na nagsarig sa kabutan kan pagkamundag ni Jesus, na nagdara sa tonin pagkamuot, katoninongan asin kaligtasan. Andamon niya to ang sa tuyong mga puso sa pag-ako sa iya. Banuan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katuninongan, nagikan sa Diyos sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ikawalong banggi kan sa tuyang Misa Aguinaldo, siring man ikaapat asin ultimong Domingo kan Adviento. Iniilawan ta ang gabus na kandila kan Corona del Adviento, naghihinguan na nakakatabang ining pag-andam sa pagselebrar kan nagdadangadang na piyesta. Puunantaan sa tong selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, maghagad nin kapatawadan sa mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pakipanuakan sa imong grasya an sa mong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawon ni Kristo sa imong aki. Madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kanda taramon. Sa inat na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas na anhadeng madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, ang Bethlehem. Imataan niya to ang inat na basahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwahan nin Jerusalem, tipunaan sa imong hukbo. Napapalibutan na kita, sinasalakay ninda ang lider nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwaan sa Hoda. Alagad hali sa imo, maluwas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel. Naan ginikanan, masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaan ning kagurangnan sa saindang mga kaiwal, an sa iyang banwaan sagkod na umabot, an panahon na an babae mangaki nin aking lalaki. Dangan an sa iyang kapwa mga Israelita na itinapok mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya an sa iyang banwaan sa kusog na naghahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaraning kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan an sa iyang banwaan, hulitaan mga tawo sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa moon sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Danguga kami, o pastor nen Israel, imatia kami. Ika an pamayo kan sa imong mga karnero. Ika na nakatukaw sa trono, sa ibabaw kan mga kirubin. Magpahiling ka sa mga tribo ni Ephraim, Benjamin asin Manases. Ipahiling mo an sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa moon sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos nin mga hukbo, kilingan mo kami. Dumungaw ka hali sa langit, asin hilinga kami. Atamanan ining ubasan, an banwaan na itinanom kan sa imong kamot, pinatalobo sagkod sa pumusog. Kagurangnan, ipahiling mo sa moon sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Alagad suruga asin atamana an banwaan na pinili mo, an nasyon na pinakusog kan mong gayo, daimi na nanggad ikatatalikdan, tawi kami nin buhay, asin aapodon mi an sa imo ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa moon sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ani kaduang babasahon, minaimbitar sa to, na magin andam asin makinuyog-kuyog, siring ki Jesus, tanganing an biyaya kan Diyos mapasato. Mahalagaan kapag kumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Imataan niya to ang kaduang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreyo. Kaya, kan si Kristo no magdigdi sa kinaban, nagsabi sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, dai mo minamawot, alagad, inanda mo ang sarong hawak para sa ko. Dai mo nawilihan ang tinutong na atang, ni an mga dolot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, uya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan,
Siring sa nasusurat, dapit sako sa libro kan katugunan. Enot nagsabi si Kristo, habo ka asin da imo ikinakaugmaan mga sakripisyo, sakaan mga dolot, o an mga tinutong na atang, asin an mga dolot para sa mga kasalan. Sinabi niya ini maski an mga sakripisyo idinulot susog sa katugunan. Dangan nagsabi siya, uya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong mga kabutan. Kaya hinali ni Diyos ang gabos na daan at atang sa kaisinilaihid an sa iyang atang ni Kristo. Huli kang kabutan na iyan, malinigan kita kan sa tong mga kasalan, kan dolot ni Kristo an sa diri niyang hawak, makasurong beses para sa gabos na panahon. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susugki San Lucas. Amurawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na idto, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabubuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan pagtaong galang ni Maria, huminero an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabus na babae, asin paladan ang aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kan ina kan sakong kagurangnan. Huli tapakadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ng aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, dahil nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo kan kagurangnan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Yaon na po kita sa ikawalong banggi kan sa tuyang Misa Aguinaldo. Asin, dahil Domingo po ngunyan, baad nagsasawa na po kamo kaining ebanghelyo. Ikatulong banggitan na ini sa visitation, nariparo po nindo. Dahil Domingo ngunyan, kasubanggi, anticipated Sunday Mass, and the day before that was also visitation, igo po kaming group chat na mga aking padi. Sabi mi, visitation na naman. Nauubusan na po kami nin paghurup-hurup. Alagad apat na Domingo po ngunyan kan Adviento, asin iyuman ang ultimo, kaya kompleto na ang ilaw kan sa tuyang Advent wreath. Ngunyan na Domingo, tinatapos tamanan sa tuyang immediate preparations for Christmas. Pirmita pong nadadangok sa tuyang mga pamibi sa kababasahon, ang tataramon na kingdom, kahadean. Thy kingdom come. Sa simple pong pakasabot, pag sinabi tang kingdom, kahadean, an inot na minalaog sa isip ta, sarong palasyo. Dakula, halangkaw, napapalibutan nin mga soldados, igwang hariging gapo.
Asin yaon sa laog kan palasyo, an hade o reyna. Digdi sa Pilipinas, wala man kitang mga kahadean. Igwa, naghahadi-hadian. Wala kita digding mga kahadean, pero dahil sa impluensya kan conquistadores, mga kagsakop sa to, aramta ang konsepto kan kahadean. Igwa kitang imahen kung ano an hade, ano an reyna. Aram po nindo, ang mga Israelita, arug man kaiyan. The Israelites were a nomadic people, palipat-lipat daing sadiring daga. Kaya nga ni later on, the Lord will promise to them, tatawan ko kamo nin daga, flowing with milk and honey, the promised land. But before the promised land, they were a nomadic people. Siging ralakaw, libot-libot, palipat-lipat kung sain may kakanon. Nahihiling ninda sa palibot ninda ang mga darakulang nasyon. Maray pasinda, may daga. Maray pasinda, may hade. Ang pangarap po kan mga Israelita, magkaigwaman sinda nin hade. And so for the longest time, they were begging from the Lord, kagurangnan, tawi mang kami nin hade. Kung aram sa naninda, nadakula ng blessing na ang mahal na Diyos ang hade ninda. But later on, the Lord will succumb to their demands and give them a human king. Let's save that for another day. Alagad ngunyan, digdi sa enot na babasahon, nadangog ta si Propeta Mikas, nagpapahayag. Sabi niya, sarong aldaw, tatawan man ng God kan mahal na Diyos ang Israel nin sarong hade. Alagad sabi ni Mikas sa propesiya, an magiging hade kan Israel, bakong hale sa prominenteng lugar. He will not come from a rich place. Alagad, an hade ninda imbes mamumundag sa lugar na inaapod, Bethlehem, Ephrata. Ang Bethlehem po, iyo ang pinakasadit na banwa. A town so small and so obscure that in the eyes of the world, it is insignificant. Nobody goes to Bethlehem. What is there to see in Bethlehem? Why Bethlehem? Pobre man sa nang banwaan iyan. Mayong sadiring armada, mayong kayamanan, mayong ikakahambog. Halagad, makangalas dahil pinili kan Diyos ang sadit na banwaan nin Bethlehem, sa Bicol, sinasabi ta, Belen. Tanganing duman sa Belen, ipangaki an paratubos. Para sa iba, makangalas po ini, dahil bako man arog ka niya tinutukdo kan kinakban, bakong arog ka ini an patuod kan kinakban, an kinakban, pinapahalagahan an kusog, posisyon, impluensya. Sabi kan kinakban, pag mas dakula, mas maray. Pag mas makapangyarihan, mas maray. Pag mas makusog, mas maray. But these are the ways of the world. These are not the ways of God. Instead, God delights in reversing the expectations of the world. Ang mahal na Diyos, aram ko, nahihiling nindo iyan sa buhay nindo, sa buhay ta, pirmi niyang tinatao, so da ita inaasahan. Kung ano lugod so da ita pigahagad, mahihiling na iyo palang ang kaipuhan. Ang Bethlehem, dawa iyo ang pinakasadit sa kapagarakian nin Huda, pinili na maging eerokan kan madatong naparaligtas kan kinakban. Dahil pinipili kan Diyos ang sadit, ang mahuyo, ang simple, tanganing mapangyari ang sa iyang mga plano. Kaya malinaw po sa satuya, kung nga ta, pinili man kan Diyos, si Birhen Maria. I'm sure during that time, there were a lot of women all over the world. Pero natataan pinili si Maria, sarong hoben na babaeng simple, mahuyo, masinunod-sunod. Kung susuy-suyon ta po ang ancestry o kamagurangan ni Maria, bako man po siyang hali sa kapagarakian nin mga hade o reyna. Mary does not descend from a noble or royal family,
Pwede man bagang nagpili na lang si Lord nin prinsesa o reyna. Gayon ko ta, kan istorya ta, an para ligtas, mamumundag sa palasyo. Pero kung babalikan ta po ang genealogy of family tree na dangog ta kan December 17, pag binabalikan ta ang genealogy ni Jesus, mayo man po sa direct bloodline ni King David, si Maria. In fact, kan nadangog ta sa genealogy kan December 17, ang pinakayaon sa puro kan listahan kan family tree, si Jose. So agum, na nag-agum ki Maria. Kaya nakakasabi kita na si Jesus, parte kan kapag-arakian ni Hadeng David by virtue of the father. In fact, the foster father. He is not a biological father because by virtue of Mary, bako man siyang susog sa kapag-arakian ni David. But little Mary was chosen. Little Mary was simple and ordinary. And why is it that the Lord should choose the small, the lowly, the insignificant? May makukuaman daw ang Diyos sa sainda. Natataba ko na sanang magpili nin makapangyarihan. Dahil ang mga maluya asin mahuyo, igwang espasyo para sa kagurangnan. The weak and the small ones always have some space for God. Bakong arog kan mga makapangyarihan, na pano-pano kan sa diri nindang mga plano, may sa diri man na dunong, may sa diri man na kusog. Day lamang nagkukonsulta sa mahal na Diyos, Lord, anong tama ka ini? Anong gibuhon ko? There is no space for God. I am the captain of my ship. I run my own life. Mayo sindang espasyo tanganing akuon pa ang kabutan kan Dios. Muyaninda na mapangyarian sa diri man nindang kamawutan. On the other hand, an mapakumbaba, an simple, an mga bakong mahalaga sa mata kan kinaban, sindalugod an bukas sa kabutan kan mahal na Dios. Those who are weak and small always run to God. Bakong pag nagtitios ka na, dalagan sa kagurangnan. Pag ma-short na an sa imong sahod, harayuon pa ang sahod. Lord, abot pa daw ni. Di na makabakal ning makdo. Pirming an maluya, an duka, dalagan sa Diyos. They cling to Him and depend on Him. Pamibi kan duka, an ama niya mo, asking from God for their daily bread. Kagurangnan, itao mo sa muya an samong kakanon sa arualdaw. Dahil bakong arog po kaiyan ng dukha, di man makapasiguro kan kakaunon niya sa aga. Namundag po ako sa pamilya, lolo-lola ko po, on both sides. Isang kahig, isang tuka. Pag di nagtrabaho ngunyan, di makaon sa aga. And so, the Our Father is the prayer of the poor. Nagtitiwala sinda, bako sa nasasadiri nindang kusog, kundi sa kusog kan Diyos na nag-aataman sa sainda. Kagurangnan, di mi aram kung anong kakakanon mi sa aga. Pero dahil yaon ka, nagsasarig kami. Itao mo sa muya ang kakanon para sa nasaaldaw na ini. Give us this day our daily bread. Iyo po ini ang pagsarig na pinahiling ni Maria kan nagpasakop siya sa tataramon kan anghel. Sabi sa ikaduwang babasahon, uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Iyo po iniyan kapakong babaan na pagdalaw ni Maria sa harong ni Isabel, nahiling niya ki Maria, she recognized the lowliness of Mary. Nagliliwanag ki Maria ang presensya kan Diyos. Because our little Mary, even if she was simple and ordinary, was chosen by God. Pirming nagpipili ang Diyos kan ordinaryo. Mga tugang ngunyan nakapaskuhan, iniimbitaran kita ni Jesus na butasan ang satong pagmawot, ang satong mga pangarap na magpalangkaw kan sa diri. Mapagalon sa na pong magparabukod kan standards kan kinaban,
Inaapod niya kita imbes na magtiwala sa mga plano niya because God knows what is best for us. Ang Bethlehem, dahi na po kaipuhan na maging makusog o dakulang banwaan. Si Maria, dahi na kaipuhan na iitaas paan sa iyang estado kan pagkabuhay. Siring man po sa satuya, God doesn't need us to be extraordinary. Instead, He only asks that we trust Him enough to say yes to His plans. Turn to Saint Therese of the Child Jesus. She realized that greatness is not in doing great things, but in little things with great love. Tama na ang sadit. Tama na ang ordinaryo. Kaya ngunya nakapaskuhan, maapresyar talugod ang mga regalong ordinaryo sa paghiling kan kinakban. Tibaad pagbukas ta po kan gift wrapper, masabi, ini lang? Ordinaryohon man? Garo pag may nag-uli hali abroad, ano po? Keychain lang? Sarong sachet lang? May we recognize the beauty of the ordinary. May we see the thought behind the ordinary gift. Do you have some space for God? Lugod sa kadakulan po kan sa tong mga regalo asin dekorasyon ngunya na Christmas, tadaan tapunin espasyo para sa mamumundag na paraligtas. Let us save some space for the birth of our Lord. Let us imitate the weak and the small and the poor ones who always have some space for God. Kagurangnan, tawan samuya an sa imong, tan samuyang kakanon sa arualdaw. Dahil kung nagtutugot po kita na maghiro ang Diyos sa satuyang buhay, dawa kita sadit, dawa kita bakong mahalaga sa matakan kinakban, nagigi kitang mahalaga sa matakan Diyos. And this is all that matters. May we please God rather than the world. Our littleness is our greatness. Yaon sa pagiging simple, ang pagiging tunay na maugma. Tindog po kita, simbagon ta ang tataramon nin Diyos, kan pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kang gibog kan langit asin kan daga, kang gabos na hiling asin dahin ay hiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan nama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadian daing kataposan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa akin. Siya kaiba kan Ama asin kan akin. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Arugon taan pagsarig ni Isabel asin ni Maria, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Ang simbahan magtaom pirmikan pangangaipo pastoral para sa gabos na tao na nagbabaklay sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninongan ni simpagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami.
Pamibi niya to ito mga tugang niya to na nasa kaurasahan. Mamatean man lugod nindan pagkamuot kan Diyos, sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamibi kita. Kagurangan, inanyuga kami. Kita gabos na nagkateripon digdingon yan, nasasatong pagandam sa Pasko kan pagkamundag, magtaos sa tanin bagong buhay, kaiba si Kristo. Mamibi kita. Sa silensyo, darhon ta sa mahal na Diyos ang hinahagad tang espesyal na grasya sa siyam na aldaw na ini, pati ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. O Diyos sa muyang Ama, siring ki Birhen Maria, itinatao mi an bilog ming puso asin kalag sa imo. Ika na uya pirmisa mo, mamatean man lugod niya mo an mga kasimbagan kan sa mong pamibi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kan sa imong espiritu,
na sa kabagsikan niya, napanoan sinapupunan ni Santa Maria, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay niya sa hula kan mga propeta, dinarasya sa sinapupunan kan inang birhen sa daimasabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan Bautista ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupukas sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot.
Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami, gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de Guadalupe, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urug na si San Judas sa mong patron, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan aki ni Maria. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo, Asin si sa imong espiritu. bilang sarong komunidad, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang dakulang Diyos na piniling magin sadit na tinapay. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang aro. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga kan daing sagkod na pagtubos, na kun gurano naghaharani an aldaw kan nakakaligtas na piyesta, siring man kaludok na nagtatalubok kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 39,773.20 pesos asin 20 centavos. Anambag niya to sa siring na oras, nagabot man po sa 6,182 pesos asin 50 centavos. Para sa mawot po, maging aginaldo mas sponsor sa Misa di Aguinaldo, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kay ning aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagbuon po ang Misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabangging. Siring man ang Misa di Gallo, nagpuon po kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Mawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 50,000 pesos. Anonymous, 10,000 pesos. Anonymous, 5,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Duwang Anonymous, 700 pesos. Duwang Anonymous, 500 pesos. Joaima Sans, 1,000 pesos. Salamat po, and Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong pagpartisipar. Ikawalong banggi na po ini, saro na lang sa aga. Dangan, salamat man po sa mga naglingkod sa misa. Tindog po kita. Awitan ta an mapakumbabang birhen. Salve Regina, Mater Misericordiae, ad te clamamus, exules Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, hanapon ng Diyos sa ordinaryong mga bagay. Salamat sa Diyos.